Mwakumbukira magayizi aja amene anapha anthu ku nsanje komanso ku chikwawa nkhani zonena kuti akuti maliseche asowa basi mpaka na ndikupha anthu. Mwakumbukira magayizi amene aja? Foto tukamba zoti mwakumbukira tenge kuti matha kuwayiwala nanga siku ndende tumakwiririka. Tabweranso ndi nkhani yokhudzana ndi makosana amene adzawa paja tinati tidze kupasani zikazabwera kusogolo kuno za milandu zawo zidza. Ndiyetu nkhani ndionena kuti anthu adzatu akuti chiwerengero chonse chinakwana 98 ndipo akusungidwabe ku Chichiri prison. Koma kodi chapangitsa ndi chani kuti iwo apeze kuti afukulidwe lero? Nkhani ndionena kuti bungwe lina lotchedwa Malawi Human Rights Commission lomwe limayang'ana za maufulu wa anthu lapemphano a polisi kunena kuti no achite machawi makamaka kuthamangitsa ma investigation kufufuza nkhani zokhudzana ndi anthu amene aja 98 wa amene ali ku ndende panopa. Afufuze kunena kuti kodi iwo analakwa adi kapena sanalakwe, apeze maumboni onse akamaliza investigation akayithamangitsa mwachangu nde kuti no akalowa anthu pa Khothi mwachangu akamve mlandu wawo ngati ndolakwa nde kuti no apite ku ndende ngati ngosalakwa amasulidwe. Kungopangira kuti pakhoza kukhala mwina pali gulu lina lake lomwe ndilosalakwa pamenepo lisachite kukhala ku ndende kwa nthawi yayitali. Mwayiona imeneyo? Amakamba izi ndi kuti ndi wa mpando wa bungwe limene chairman wake yemwe ndi Chikondi Chijozi. Akunena kuti no apolisi akuyenera achite ndithu mofulumira kuti mwina mwake anthuwo alandire chigamulo chawo osati achedwepo kumeneko monga mmene tanenera. Magayizi amene wawaso akubungwe limene lili anapezeka zono atumande kuti maloya kwatuma zonena kuti apite ku ndende kuja akapeze no makamaka azimayi amene anamangidwa nawo pa nkhani zimenezi ndi ali ndi ana akaone kuti no akukhala situation yodana china chonse chili bwinobwino mwati mwina mwake anawo sakuzunzika kumeneko kumaona kuti no nanga anawo ngosalakwa tukamba za azimayi ena ndi kuti anali nditi ana tam'manja susangatisiye tingotingotidza amene apite nato kumenekoko kono no akaone maufulu ana ngati amene adzawo ali bwinobwino nanga azimayiwo zikuyenda bwinobwino faka kuti tafulumizitsani muzapezeka zono mukulanga azimayi pamodzi ndi ana azimayi onena kuti mwina mwake anangolozedwa zala kuti awo anali nawo pamenewo sanapange nawo zimenezo awukambato motero. Chabwino akutinso akathamangitsa chigamulo chija kani akathamangitsa nkhani pa kukafika ponena kuti no yaweruzidwa yapekedwa chigamulo ndiye kuti no chilungamo chooneka tsopano justice will be served kwa anthu amene analakwiridwa aja amene anaphedwa aja mabanja awo anthu onse amene analira ndiye kuti chifukwa cha zochitika zimene zija ndiye kuti azaona zonena kuti yayi anthu amene wawa atapha m'bale wathu at least ali ku ndende sakupezekanso kuti ali kunja kuno. Chilungamo chiyendepo kuti mwina mwake anthu olakwiridwa aja aone kuti zayenda motani. Anyways, nkhani tunde ndimeneyo eti ndi kuiona no nkhani chimene kuyendera makamaka no chiwerengero cha anthu fatina asiyana ulendo watha kuno kuti no amanga anthu 88 nthawi imeneyo eti ndi apano anthu aja anakwana 98. Pa anthu 98 chomwe chikuchitika ndichonena kuti anthu 27 akuyankha mlandu okupha anapha. Pamene ndi kuti anthu 4 akuyankha mlandu oyambitsa ziwawa. Kudzabwera ndi kuti no anthu 25 akuyankha mlandu ofalitsa nkhani zabodza. Pamene ndi kuti no anthu 36 akuti sanawapeze ndi mlandu ndipo no amene wo akhoza kukhala kuti no akutulutsidwa chaposachedwa pompa. Okay. Ndino akuti pagulu lonse liso ilili la anthu 98 atengapo no anthu 6 amene no asanduka mboni no tsopano za mlandu omwewo mboni zokayimira side ya boma kukathirira umboni kuti ndi awo ndi amene anankamenyadi awo ife munatita panawo koma sifura koma awo ndi amene anapha ndi awo asakani awo mboni zawo ndi kuti zachokeranso mu gulu liti lomwelo. Nkhani yake ndi imeneyo magayiru kutha kwa madolo tinakamba nthawi imeneja tikamakamba zonena kuti kutha inde anatha chifukwa kumene ali anakwiririka
pano patu ali ku Chichiri prison osewa anthu amene akusungidwa ku Chichiri prison kuchoka nthawi imene we're talking about weeks, I think kumathamangiranso kani mwezi wa mtunthu ndithu ali kumene koko. Palibepo amene akukamba zonena kuti ayi mwasungatu mpaka anodutsa 48 hours akwene apatsidwe mabelo chani pali mande chani atulutseni aphwanyira maufulu. Palibepo amene akuyankhula zandani zaiwo kukwiriririkiratu amwene. Pali milandu ina yake iweyo mukayipanga basi zimakhala kuti dziko lakuda basi iweyo sizingathekenso kuti papezeka wina wake okuyimira. Folo anthu omenyera maufulu ayambira patino kuti amenyere maufulu anthu amene wawa. If you want to fight for the rights of these people, what about those who lost their lives, those who were killed? Ngati mukunena kuti mukufuna kumenyera maufulu anthu amene wawa, ndenanga amene anaphedwawo maufulu awo bwa analibe ufulu onena kuti akhale ndi moyo. That is a fundamental right, a fundamental human right. Ndi ufulu ujo onena kuti no pa maufulupo ndi ufulu uno wa maziko weniweni, maufulu enieni ndenda amene wonena kuti no munthu akwenera akhale ndi moyo, uli ndi ufulu oti ukwenera ukhale ndi moyo. Koma ayi ndithu kumupha munthu osalakwa iyayi maliseche anga asowa TN9 ndepanala adza ena kankairo zijambula live ito pa Facebook inewe muone tikumene timutu kuwaphera galu amenewa tizingowapha chani live pamenepo. Osazozoti nakuti nde umboni ndesi posafunikiraso umboni anazijambula okha ndipo anazikira kale umboni okha kuti tikuphadi ndipo ineyo ndi mmodzi mwatani mwanthu akuphawo. So magayi amene wawa anakwiririka anatha basi ndi mbiri. Iyi khale lesson azimayi ndi azimayi komatu kumenyatu inu kodi mukuti maliseche asowawo ndi azimayi nyamata atu kapena nzibambo inu zikukhudzani chani koma nde kuti kuyayi amene kumenya pano ali kutino inaso rudziwa munapulumuka koma munachita nawo zimenezi mwaonatu mudzayerekezenso mudzapeze kuti mwatapidwa nawo nkukapezeka mugulu limene lili enaso akuti thetra chakuti akutulutsanino mudzapezeke zoti mukukapanganso zinthu ngati zimenezi zikokathawa kudzakhala kumeneko. And issue iyi imene inayendera of course sanaipange hando bwinobwino kumayambiriro kuja for ankangozitenga kuti zasimpo komano tinapeza kuti taluza nazo anthu kumathamangira close to 10 tinaluza anthu ochuluka kwambiri koma polisi inazapeza kuti inapanga respond which is good. Apolisi anagwira ntchito yabwinono then kunakamenyedwanso sensitization kumene kuja muona pano ndaniso amene anganene kuti ayi chani maliseche asowa ndani ndi ndaniso amene anganene zimenezo. Zimafunika chonchi tikamati kuti tili ndi polisi ndipo no chitetezo chilipo zikhala chonchi anthu amene nde alandire zilango. Ndi tinkakamba zonena kuti no you are like magazi ino amene muli kundende pa nkhani zimenezi chifukwa chonoti mwasungidwa kundende koma simmayenera mukhale kundende niyo mmayeneranso muphedwenso nanu imene ikhale an eye to an eye diso kwa diso simungakhale niyo kukhala pasi ndikukachotsa moyo wa munthu. Magazi amene munaphaja enawo anali ndi mabusiness ndi zinadzaveka zonena kuti no anthu akuti amaphedwa chifukwa chonena kuti no anthu amadira amene amachitira nsanje fora anali ndi mabusiness anali ndi chuma amaoneka kuti akuchita bwino basi kufuwapo ngofuna kuti mwayione kuti tithane nawo ndi umenewo tiyeni basi mpaka nakuwapa nkhani zake atachita bwino nsanje. Ayi nde inutu mukuyenera muole ndithu kundende kumeneko and zonena kuti kapena athamangise chani kafukufuku wanu kuti mutulukeko zopanda ntchito zimenezo. Inunso amabungwe enu mukunena chani zopanda ntchito zimenezo palibenso thamangisenso chaniso athamangise chani amene zimakhalira pamene pachapa athamangise chani amene akuyenera basi azikhala kundendeko ndipo chilango chawo akuzilandira kale basi. Kaya zapaso chigamulo chotani koma ifo winawo kunena kuti chigamulo cha magayi amene osizakhala chamasewera magayi amene wawa even ndoti ali ndi mwayi they were supposed to be nawo samayeneraso apeze kuti aphedwenso amene wawa. Magayi amene acha anali ndi mafamili awo anali ndi ana enawo anali ndi makolo anali ndi anthu amene amathandiza koma ukapezeka zonena kukapha magayizi ada ena ake acha anaoneneperapo ena ake ankachita kuti kodi ine ndala kwa chani ine ndangodusa kuno koma fanzi kuamenya and then magazi amene ajawo ano mene anamenyedwa kuphedwa chonchija ndetawo azisiyidwa ano azimenyeredwa maufulu iyayi athamangise kafukufuku kuti amasulidwe zachani seso. Magazi amene aole kundende komweko
and they are luck. They were supposed to be amene aphedwe amene osateso kuti no asungidweso amoyo iyayi. Guys, don't take malamulo m'manja mwanu mpaka kumapezeka zoti mukupha anthu ngati kunena kuti inuyo munapatsidwa ndi kuti mphamvu ndi mulungu kuti mukakhale no inuyo ndi yakupha oweruza ndi kuphaso nthawi yomweyonso munthu yonso musanamumveso mbali yakeso nkhani zake kuti maliseche asowa inu tumulangiketu kumeneko akuti